Bismillahirrahmanirrahim. Gani kon trai mjai menggen al-istisna. Istisna lang lek bu suak tepek. Rana ugang pha istisna ni jeng tua, muttasil hong munqati'. Gani trai mjai te muttasil men, munqati' trai mjai lang buat ti tua. Trai utiha ni, ja'at tullabu illa Muhammadan. Hau hi mai tal yeh phong neng seh neng, melainkan te Muhammad. Neng lam khle ni, nyem te mai tal Muhammad, nyem te melainkan hong phong neng seh. Pak mai tal neng iu lek hukum, pak phong neng seh neng iu lek mustasna minhu, po neng illa neng ke iu lek adatul istisna, po Muhammadan neng ke mustasna. Sengkhan ni gang nyu ke mustasna lam mirin gaya ni. Mustasna gang berai ni yum nai lek huwa ma kharaja an hukmil mustasna minhu ba'da adatil istisna. Mustasna ke ji kiki kong tepek menghukum mustasna minhu, tok hatai meng adat istisna. Neng Muhammad ke nyu tepek mengkon seh neng, hong lek phong seh neng nyu mai tal lebih kau, melainkan te Muhammad. Neng Muhammad hu mai tal o, mai hatai nyu ke hu mai tal o, mai te kon seh neng, neng ga suak nyu tepek mengkon seh neng. Adat istisna wa ke nyem te lo, yau illa, ghairu, siwa, hasya, ada, khala, wano, kani trai mjai te meng illa, bak kai kai, ghairu, hasya, kai kai ni ke trai mjai lam wek ti tua. Istisna ga pha ni jeng klau ruphip, klau surah. Tisa ke iu lek at-tamul mujab. At-tam ke lek ja rukun nyu tung pa neng mai tung pih. Wano mujab khle neng ke khle srok. Ti utiha, ja'a at-tullabu illa Muhammadan. Hau hi mai tal yeh phong neng seh neng, melainkan te Muhammad. Neng khle ni ke khle srok, bloh nau nyu tam. Wano lek rukun tung pa neng mai tal tung pih, mai tung pih kau. Neng Muhammadan bini ke jak te gang nasab nyu wujuban alal istisna. Wano lek Muhammad ni ti Arab nyu lek mustasna megau ya. Mustasna mansub wa alamatu nasbihi al-fathah neng nau. Ruphip masa kai ke at-tam an-naqis, at-tam al-manfi. Tam ke hone lek mai tung pa, rukun nyu mai tung pa, hau tung pa, pentai manfi, pentai khle neng khle pak diset. Hore khle hau srok o. Ti utiha ni, ma ja'at tullabu illa Muhammadan. Ru ti ai lek illa Muhammadun. Takal nai khle kong tam ni lek, khle kong hau rukun tung pa mai, pentai khle neng khle pak diset, khle nafi, neng Muhammad kong lek ji mustasna neng, ti ai nasab nyu ka hau, ti ai rufu nyu ka hau. Rufu nyu hong khe lek nyu ke ji badal meng tullab, badal ti nem jai tok ka bit o ganap ti kam jai o. Neng ti ai i'rab tua Muhammad ni, ti ai lek ma ja'at tullabu illa Muhammadan, lek Muhammadan ke ji mustasna, ru ti lek ma ja'at tullabu illa Muhammadun, ti lek Muhammad neng ke ji badal meng at-tullab. Hasa kai ke an-naqis al-manfi. An-naqis hone lek nyu mai hu pih ka o, rukun tung pa neng nyu krang hagang ke nyu krang al-mustasna minhu, tullab kon seh neng hau o. Neng ti utiha, ma ja'a illa Muhammadun. Neng khle ni ke naqis krang, krang ke krang mustasna minhu, nyu lhu tullab. Pentai naqis, pentai manfi, hone lek, pentai khle neng khle pak diset, hau kan khle srok o. Neng pe ni illa hau iti pol ki ngom Muhammad o, desa lek nyu ki iu nyu lek naqis manfi. Neng ti ai i'rab Muhammad neng thamada, hone lek hau ntek tong istisna o, hau kan nyu ji mustasna o. Neng ti i'rab lek ja'a neng ke fi'il madi thamada, bloh nau Muhammad neng ke fa'il reboh ja'a. Hau ni lek nyu hau tutul iti pol ki meng illa darab lai, khle neng ke naqis manfi. Video ti mai tal ti pechop ye. Bloh nau, besen ji len jai nau, te kena chuk chong ki, ai comment khan ai. Besen ji jai nau pang jeng om lai, ti ai comment su, ti tom kau, video tai, lam wek ti tua, meng istisna ni. Wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.